Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya. Tipembedze Mfumu, ulemerero wonse kumwamba. Moyamika imbani za mphamvu yake ndi chikondi chake. Chishango chathu komanso mtetezi wathu m'masiku akale, wosonyezedwa mu ulemerero, wotsogozedwa ndi matamando. Tiyeni tinene za mphamvu zake, tiyeni tiyimbe za chaulere chake. Chovala chake ndi kuwala, chotchinga chake ndi mlengalenga. Magaleta ake aukali, mitambo yake yong'anima imapanga. Ndipo mdima ndiye njira yake pa mapiko a namondwe. Dziko lapansi ili ndi zodabwitsa zambiri zosaneneka zomwe likusungira. Inu amphamvu zonse, mphamvu zanu zinalipanga kale. Zinalikhazikitsa mwachangu ndi lamulo losasintha, ndipo molizungulira adayika monga chophimbira nyanja. Chisamaliro chanu chochuluka ndi lilime lotani linganene? Chimapuma mpweya, chimang'anima n'kuwala, chimachokera kumagomo, chimatsikira kuchigwa, ndipo mokomakoma chimapanga mame kenaka mvula. Ana ofowoka afumbi, ofewa monga kufowoka, mwa inu timakhulupirira, ngakhale kukupezani wolephera. Chifundo chanu ndi chofewa motani, n'cholimba motani, mpaka kumapeto, Mlengi wathu, Mtetezi wathu, Muomboli ndiponso Bwenzi. Inu amphamvu zopanda muyeso, chikondi chosatha, pamene anjelo amasangalala pokuimbirani inu kumwamba, chilengedwe chanu chodzichepetsa, ngakhale kufowoka kuli apo, ndi mapembedzedwe oona, matamando anu adzaimbidwa. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ambuye, luntha lanu limene mumandionetsa ndi lodabwitsa. Chauta, mwafufuzafufuza ndipo mwandidziwa. Inu mumadziwa pamene ndikhala pansi, pamenenso ndidzuka. Mumazindikira maganizo anga muli kutali. Mumandipenyetsetsa ndikamayenda, ndiponso ndikamagona mumadziwa njira zanga zonse. Ngakhale mawu anga asanafike pakamwa panga, Inu Chauta mumawadziwa onse. Mumandizinga kumbuyo ndi kutsogolo, ndipo mumandisanjika dzanja lanu. Nzeru zimenezi nzopitirira nzeru zanga, nzapamwamba, sindingathe kuzimvetsa. Ndidzapita kuti pofuna kupewa mzimu wanu, kapena pofuna kuthawa nkhope yanu? Ndikakwera kumwamba, Inu muli komweko; ndikagona m'dziko la anthu akufa, Inu muli momwemo. Ndikaulukira kotulukira dzuwa, kapena kukafika kuzambwe kumathero a nyanja, ngakhale kumenekonso mudzanditsogolera, dzanja lanu lamanja lidzandichirikiza. Ndikanena kuti mdima undiphimbe, kuwala kumene kwandizinga kusanduke mdima, ngakhale mdimawo kwa Inu si mdima konse. Kwa inu usiku umawala ngati usana, mdima uli ngati kuwala. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, luntha lanu limene mumandionetsa ndi lodabwitsa. Chilimbi 2. Ine ndine Chauta amene ndimafufuza malingaliro a mtima. Ndimalipira aliyense molingana ndi zomwe zili kumuyenerera. Paja ndinu mudapanga zam'kati mwanga, mudandiwumba m'mimba mwa mai anga. Ndikukutamandani Inu woopsa ndi wodabwitsa. Ntchito zanu zonse nzodabwitsa, mumandidziwa bwino kwambiri. Mapangidwe anga sadabisike pamaso panu. Pamene ndinkapangidwa mwachinsinsi, pamene ndinkawumbidwa mwaluso m'mimba mwa mai wanga, maso anu adandiwona ndisanabadwe. Masiku a moyo wanga mudawalemberatu m'buku mwanu, asanayambe n'kuwerengedwa komwe. Maganizo anu, Inu Mulungu, ndi ozama kwa ine, ndi osawerengeka konse. Ndikadawawerenga, bwenzi ali ambiri kuposa mchenga. Ndikamadzuka ndimakhala nanube. Fufuzeni, Inu Mulungu, kuti mudziwe mtima wanga, yeseni kuti mudziwe maganizo anga. Muone ngati ndimatsata njira yoyipa iliyonse, ndipo munditsogolere m'njira yanu yamuyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ine ndine Chauta amene ndimafufuza malingaliro a mtima, ndimalipira aliyense molingana ndi zomwe zili kumuyenerera. Chilimbi 3. Mwa Iye Mulungu adalenga zonse, ndipo Iye adazisunga zonse pamodzi. Timapemphera kuti muziyamika Atate amene adakuyenerezani kuti mudzalandire nawo madalitso onse amene amasungira anthu awo mu ufumu wakuwala. Adatipulumutsa mphamvu za mdima wa zoyipa, n'kutilowetsa mu ufumu wa Mwana wake wokondedwa. Mwa Iyeyo Mulungu adatiwombola, ndiye kuti adatikhululukira machimo athu. Khristuyu ndiye chithunzi chenicheni cha Mulungu wosaoneka. Iye ndiye Mwana wake woyamba, wolamulira zolengedwa zonse. Kudzera mwa Iye Mulungu adalenga zonse zakumwamba ndi zapansi pano, zooneka ndi zosaoneka. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa Iye, zonsezo adalengera Iyeyo. Iyeyo analipo zinthu zonse padakalibe. Mwa Iye zinthu zonse zimalunzana pamodzi. Iye ndiyenso mutu wa mpingo, thupi lake, ndiye gwero lake, woyambirira mwa owuka kwa akufa, kuti pa zonse Iye akhale wopambana ndithu. Kudakomera Mulungu kuti umulungu wake wonse ukhalemo mwa Khristuyo. Mwa Iyeyo Mulungu adafuna kuyanjanitsanso zinthu zonse ndi Iye mwini, za pansi pano ndi za kumwamba. Adachita zimenezi pakudzetsa mtendere kudzera mwa imfa ya Mwana wake pa mtanda. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mwa Iye Mulungu adalenga zonse, ndipo Iye adazisunga zonse pamodzi. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku loyamba la Yohane 2 verse 3 mpaka na 6. Pakutsata malamulo a Mulungu ndi pamene tingatsimikizire kuti timamdziwa. Munthu akamati ine ndimadziwa Mulungu, koma chikhalirecho satsata malamulo ake, angonama ameneyo, ndipo mwa iye mulibe choona. Koma munthu akamasunga mawu a Mulungu, pamenepo chikondi cha Mulungu chafikadi pake penipeni mwa iyeyo. Chotsimikizitsa kuti tili mwa Iye ndi chimenechi: munthu akamati amakhala mwa Mulungu, zochita zake zizilingana ndi zimene Yesu ankachita. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mutisunge Ambuye monga wokondedwa wanu. Mutisunge Ambuye monga wokondedwa wanu. Tisonkhanitseni pansi pa mthunzi wa mapiko anu ndipo mutisunge monga wokondedwa wanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Mutisunge Ambuye monga wokondedwa wanu. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Ambuye, ndi mphamvu ya dzanja lanu mutsitse wodzikweza ndi kukweza wodzichepetsa. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli, pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, ndi mphamvu ya dzanja lanu, mutsitse odzikweza ndi kukweza odzichepetsa. Mapemphero. Ndi mitima yokondwa tiyeni titamande Atate athu amuyaya, amene chifundo chawo pa anthu awo chimatamandidwa kumwamba. Lolani kuti onse amene amayika chiyembekezo chawo mwa Inu asangalale. Kumbukirani Ambuye kuti munatumiza Mwana wanu pa dziko lapansi kuti akhale Mpulumutsi wake, osati muweruzi wake. Lolani kuti imfa yake yaulemu itibweretsere chipulumutso. Lolani kuti onse amene amayika chiyembekezo chawo mwa Inu asangalale. Mudadzoza ansembe anu kuti akhale atumiki a Khristu ndiponso osunga mphatso zanu zodabwitsa. Adzazeni ndi makhalidwe odzisunga, luntha ndi chikondi. Lolani kuti onse amene amayika chiyembekezo chawo mwa Inu asangalale. Mudayitanira anthu aamuna ndi aakazi ku moyo wa uvirigo chifukwa cha ufumu wa Mulungu. Aloleni kuti mokhulupirika atsatire Mwana wanu. Lolani kuti onse amene amayika chiyembekezo chawo mwa Inu asangalale. Kuchokera pachiyambi mudakonza kuti mwamuna ndi mkazi wake akhale amodzi m'thupi limodzi, adzisunge chifukwa cha ufumu wakumwamba. Athandizeni mabanja onse kukhala olumikizana m'chikondi choona. Lolani kuti onse amene amayika chiyembekezo chawo mwa Inu asangalale. Munatumiza Yesu Khristu m'dziko lino lapansi kuti adzatikhululukire machimo athu. Masulani anthu akufa onse ku machimo awo. Lolani kuti onse amene amayika chiyembekezo chawo mwa Inu asangalale. Lolani kuti onse amene amayika chiyembekezo chawo mwa Inu asangalale pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Mulungu Atate athu, Inu mwawadzaza anthu anjala ndi zinthu zabwino zakumwamba. Kumbukirani chifundo chanu chopanda malire. Yang'anani umphawi wathu ndi kutilola kuti tikagawane nawo ulemerero wa moyo wanu ndi chikondi chanu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.